NgokukaMasipala waseNelson Mandela Bay, isikhululo saseBushbuck sombane sikwinqanaba lokugqibela lokugqitywa. Esi sikhululo sakhiwe ngenjongo yokunqanda ingxaki kacimicimi yombane echaphazela abahlali abaninzi kwesi sixeko. Esi sikhululo sineekhemera kunye nocingo lombane ukunqanda ukonakaliswa. Le substation yenzelwe ukuncedisana nee-areas ezifana neMaxaki, iDwesi, iKhayamnandi, iJoe Slovo, iWestville. Nale area intsha izawukwakhiwa apha le Dwesi ezawuba nezindlu ezingange-200 units engekaqaliswa. So le substation ilapha izawuncedisana nezi areas ke ndithe ndazibala. Ezi areas ngoku bezikade zincediswa yi-red location substation. So izawuthi kugqitywa kwayo le, then ke ngoku ezi areas zitsho zize kule area. So loo nto leyo ke ngoku izawusincedisa kakhulu thina singumasipala kule ngxaki sithwaxwa kakhulu yiyo yekacimicimi apha embaneni. So babahlali bali bezi areas ndithe ndazibalula bazawukwazi ukubhenefitha kule substation ilapha eDwesi. Enye yezinto endingayibalula abazobhenefitha kakhulu kuyo, if uyakhumbula sinengxaki apha eNelson Mandela yokuvandalizwa kwee-substations zethu. Lena ke i-substation izawunqaba into ye-vandalism because iyakhiwe ngendlela ekhuseleke kakhulu. Esi sikhululo silungiselelwe ukuba sibe neetransfoma ezintathu eziza kubonelela nokuhambisa umbane kwiindawo zale ngingqi. Nangona kunjalo, umasipala uthenge ezimbini kulo nyaka-mali umiyo. Ii-transformers sisiwam ebekusaphoze zizongena apha zizawuba yi-3. So far umasipala ukwazile ukuorder ezimbini, zizo ke ngoku ezi sizilindile. Ezi transformers ke zi-specialized transformer ezilungiselelwe lena itransformer, izotransforma nje. So yile nto ke ngoku funeke ziqale zayodizayinwa, zizawuthetha ncakasana nale nto yenziwa apha. Abahlali baseJoe Slovo bathi bayavuya ngophuhliso lwesi sikhululo. Nangona kunjalo, banenkxalabo malunga nokuba bazofudukiswa kusini na ngokuba uninzi luhlala kanye kufutshane nesi sikhululo sombane. Ewe, nethemba linjalo xa segqityiwe noko yoncedisana. Ke nelayiti esinceda ebusuku kulaa nto kuyalayita mani, ubone kuyalayita kuyabonakala. Abahlali bam bayithafa phaa neekhamera, yabo. So abantu xa usuka ngaphaya bakwazi ubona kwikhamera. Mna andinangxaki ne-power station. Irayithi because ke sinengxaki kacimicimi wombane. Qha since uba sizezindlu zikufutshane ne-power station sinalo uloyiko lokokubana ayiwani uba eziba ixesha lahamba ayizusiafektha na indaba yale power station umbane wayo. But asinangxaki ukuba kukho i-power station encedisana nocimicimi wombane. Umasipala wesi sixeko uthi abahlali abahlala kufutshane nesi sikhululo mabangabi naxhala bazofudukiswa. Ukanti ixesha elisekiweyo lokugqitywa kwesi sikhululo sixabisa izigidi ngezigidi zeerandi kulindeleke lingagqithi kulo nyaka-mali umiyo. Kwindaba yaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Njudu eGqeberha.